Car fanatique de la soudée ne laisse personne te décourager. Car dans ce monde, chacun vient avec son étoile. Ils ont essayé plusieurs fois et ça a échoué. Et tes parents, les destins sont différents. Ne remercie de penser au dernier durant. Un avoir faut garder l'endurance. Souviens-toi de Nelson Mandela et de l'histoire de Soundiata Keita. Vous dit que vouloir c'est pouvoir. Ils m'ont dit que je pourrais pas, mais j'ai dit je vais essayer.